Cing, cing, cing. Oke. Nah, nah, nah. Né lima nak variasi to. Ada di, Bang. Boleh, né lima, né bareng itu. Ya, kita berapa? Dan bodas kejadian to. Di dekat sepéda to mun gedé, das cicang mobil. Tunggu nak ni magaén to kena asuransi to. Terus apa? Idik wénten kadi mangkin. Bilang mani mani dini negak, gandong jak tiang ngopéng ini, upah lagi tibung ini. Jadi cepat kuat-kuat negak ini. Kok bintang yang ayah yang Waning kadi mangkin sampun karya katangun. Karya sané matama napi malih wénten puniki nglinggiang Ida Sang Déwa Pitara. Pecak dumun sadurung Ida mawasta Déwa Pitara, titiang Ida dané segantung wantah calon-calon betara dan déwa. Siap-siap ya. Siap-siap harus calon-calon déwa dan betara ini semua. Kalau bong oyong di rong telu né, onyang wadi semat dadi déwa betara, dadi betara betari. Oh, sana harus bangga jadi segan-segan ngapa hidup. Kemo mai peh nunas ica pang nunas selamat. Tondén sané kering kéné kolongné bisi tirta, bok lebus-lebus meroko. Kan sing dari sekarang apa selamat? Bang Pak Kris, mari kerjaan bu meroko tukang.